Bon dia, bon siman na nos Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes, na Directora di Departamento di Enseñansa Aruba, Sra. Annemarie Proveyer, tambe na nos profesionalnan den sala, na nos adviseurnan, na nos miembronan di prensa, Pueblo di Aruba, un y tur cu ta den sintonia hunto cu nos, bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaluna shete di october pa aña 2024. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Minister Endy Croes cu awe ta bay elabora ariba Dia Mundial di Maestro 2024, tambe e buki di enseñansa Bahul Plus, status aparte di Betico Croes cu ta drenta scol, tambe riba e subsidio di gastonan di buki, bus, geografische rekenmachine y laptop etc. Y tambe ta bay elabora ariba e beheersplan y mantencion di nos International Raceway Park Palo Marga. Bon dia Minister Endy Croes, bon bini, adelante cu tur informacionnan p'e pueblo di Aruba. Bueno, felis mainta. Danki Sandra. Un felis mainta na tur nos conciudadanonan cu ta sigui nos ariba un of otro plataforma. Sigur na nos profesionalnan den sala, nos miembronan di prensa. Pa cumsa awe, tog mi kier a para ketu rato, como Minister di Deporte muy especialmente, mi kier a expresa mi palabranan di condolencia na familiaresnan, tanto esposa y familiaresnan di Freddy Ras, un persona cu recientemente djabièrnè na un manera tragico ariba pista di Palo Marga inesperadamente a perde su bida. Sigur esaki den nomber tambe di na Brazilian Flash cu ta e team cu semper el a encarga cune. Un palabra di forsa na Brazilian Flash den nan total como ekipo y familiares y full e mundo di deporte esnan cu ta stima velocidad di Palo Marga. Nos lo conbibi e momentonan dificil den e dianan nos dilanti cu e accidente tragico aki. Pa nos kontinuá awe mainta, berdaderamente na un manera tòg festivo, un biaha mas mi kier a deseá un palabra di pabien i hopi éksito na tur nos maestronan, dosentenan pa ku e Dia Mundial di Dosente ku ofisialmente rònt mundu ta wòrdu selebrá sinku di òktober. Sa ke kai riba un djasabra ku a pasa ei, nos sa ku fakansia kumsa tambe i mi ta kere sigur na Aruba meskos rònt mundu. Nos tambe a selebrá esaki. Mi por a pasa na diferente skol pa duna un kariñito, un regaldo komo un pèn i nos a laga atras pa tur e dosente, maestronan na Aruba i di parti gobièrnu. Nos kier a gradisí bosnan kada un pa boso esfuerso, yamando boso danki pa e bunita trabou i e bunita labor i meresidamente sigur pa boso tambe por a festehá e Dia Mudial di Dosente i Maestro den gran forma. Danki di kurason i mi ta kere sigur nos tin ku ekspresá esaki por medio di un konferensia di prensa. Awe un tópiko ku mi kier a trese dilanti i mi kier a duna un tiki mas splikashon di dje. Nos tin un buki tambe ku kisas nos lo pone por pone den skrin mas despues, pero e yama Bahul Plus. I kiko e Bahul Plus aki ta? E ta un buki ku ta a wòrdu diseñá i trahá huntu ku Directie Onderwijs despues di mas di un aña di deliberacion y onderzoek investigacionnan cu a wordo haci pa por make sure di tur locual ta para den e buki aki ta cuadra cu realidad. Esey tambe ta un proceso prome cu bo por traha un les cu ta bira un les na scol y e buki aki ta bay primeramente ariba Staatsinrichting pero tambe ariba e historia di Status Aparte. Y pakico nos kier a trece e buki aki? E ta bay tur voortgezet scholen, dus mavo, havo, EPB, etc. Caminda anticipando e fecha di 25 di januari, e fecha cu ta un fecha festivo na Aruba, cu ta e fecha cu nos Libertador Betico Croes ta haci aña y e fecha aki a wordo decreta como un dia liber oficial na Aruba. En conexion cu esey, den un forma di les, esaki ta bay e scolnan, nos ta cunsa cu voortgezet i ta den palabrashon kon nos lo hasi esaki tambe kisas den futuro den basisschool, pero ta pa nos komunidat i nos hóbennan ku ta lanta awor aki por sa e historia di bèrdat di Status Aparte, kiko Betico Croes a signifiká den henter e lucha aki. Ta bai tin fechanan hopi komprometedor i ku ta e ta bira den forma di lès ku nan ta haya un tuts na final ariba esaki, fecha di augustuskur, e fecha tambe di referendum ta para aki den. Fechanan bunita manera 12 di aprel 1983, momento cu e premier de tempo na Hulanda a declara de kogel is door de kerk y full e historia con Aruba a pasa door di su lucha pa logra status aparte, himno y bandera tambe ta un parti cu mi a mira aki den y e ta un bunita buki cu pa prome biaha den historia di Aruba nos a traha duro den e ultimo 2 añanan laga nos pone asina pa cu esaki. Hunto cu diferente profesionalnan, gradiciendo sigur Michael Nicolas, ta uno cu a encarga cu esaki, Ana Marie Proveyer ta esun cu semper como director mi ta ta no molestia pero pusha pa nos por keda cla cu e buki aki. Manolo Gil tambe duna su input, hopi wowonan a mira e contexto di e lesnan cu ta bay wordo duna na scol desde aña aki caba, anticipando e fecha di 25 di januari cu ta Dia di Betico y asina garantisa cu nos gerencia y nos historia, nos muchanan cu ta creciendo, pa semper por keda al tante e significacion di e lucha cu Betico Croes a hiba pa nos pa por a realisa e Status Aparte, y e Status Aparte a transforma Aruba desde e tempo ey pa pa awor aki, pa economia etala, laga nos pone asina, y tur e mehor porvenir cu Aruba a biba despues cu nos a haya logra Status Aparte, unda bo mes por tuma bo decisionnan, cua proyecto ta bin Aruba, etcetera, y e desaroyo economicamente cu a bin cune, tabata hopi grandi y mi ta kere nos no mag di lubida hamas e parti di e lucha aki y ta p'e razon ey nos a traha duro pa introduci e buki aki Bahul plus Staatsinrichting y Betico Croes cu lo drenta proximamente awor aki den tur scol y den luna di november anticipando januari 25 e scolnan lo bay duna e lesnan y nan toetsnan pa asina nos hobennan tambe por ta attach y nan por ta sa di e historia aki y sigur bo por ta orguyoso tambe di un personahe manera Betico ca bringa pa Aruba a logra e Status Aparte aki manera nos ta bisa t'e arquitecto y e constructor y esun ca logra e bunita Status Aparte mester keda marca den nos hobennan y nos gerencianan cu ta bay bin decadanan despues pa por corda e parti importante aki. Mescos nos ta siña historia di tur pais rond mundo, mi ta kere ta bal la pena nos sa nos propio historia tambe. Un otro punto cu mi kier cover awe, nos a traha hopi duro tambe riba un otro proyecto, mi ta gradici Directie Onderwijs tambe cu a forma gran parti den esaki hunto cu nos adviseur y full un comision, juristanan etc. Nos ta anuncia oficialmente cu ya caba desde awor, as we speak, lo bay tin subsidionan adicional pa enseñansa y e subsidionan aki ta regarda subsidio pa buki, subsidio pa bus, cual caba tabata tey, pero nos lo splica un tiki mas, e GRM Grafische Rekenmachine conoci na Colegio Arubano, un subsidio special p'esey, y tambe un subsidio pa laptop y tablet pa tur nos muchanan den voortgezet onderwijs cu tin necesidad di esaki. Ta bay bek un rato den pasado, nos tabata conoce cierto subsidionan limita, awor aki nos a logra aumenta un fondo na 400.000, nos a aloca 400.000 florin pa por garantisa tur nos hobennan cu nan mayornan tin un entrada di 42.000 florin of menos. Ke men si bo ta cay den e categoria cu bo mayornan hunto tin un entrada di 42.000 florin of menos, esaki ta datanan di CBS a yuda nos yega akinan, e ora bo ta subi e website di Departamento di Enseñansa ea punt aw, bo ta search subsidio y di biaha eynan bo ta haya e documentacionnan cu bo por yena pa bo por haya sea 550 florin si ta pa e rekenmachine y buki slash bus, pero bo por haya adicional tambe 750 florin pa bo por cumpra un laptop of un computer den e caso aki, si dado caso na bo scol ta usa licentie etcetera cu bo tin mester di esey. Pa cu esaki bo por haya un subsidio adicional, dus e dosnan aki entre 550 y 750 florin, di un total di 1300 florin pa aña escolar segun cu bo ta cualifica pa bo por ricibi esaki. Tin e documentacionnan cu ta e website ea punt aw lo guia bo riba dje, kico tur bo tin cu yena, kico ta e documentonan cu bo mester entrega pa bo por bin na remarke. E studiefaciliteiten, dus Aruba Lening, ta esun cu ta keer uit e placa aki na tur nos hobennan, studiantenan di MAVO, HAVO, EPB, EPI, cu ta cumpli of cu ta cay bou di e dak di 42.000 florin di entrada di mayornan y cu tin mester sea e 550 pa buki of un rekenmachine of e 550 plus 750 cu ta pa un laptop, iPad tambe. Den e caso aki si bo ta tin necesidad di esey, cu bo scol Ta usa e parti aki. Dus mi ta kere sigur ta un logro bunita. Mi ta pidi sowieso pa prensa yuda propaganda esaki, como kiera cu e hoben mester por sa di su posibilidad cu e por yega na extra subsidio y tur esnan un biaha mas pa nos ractifica cu e mayornan tin un entrada hunto di 42,000 bin abou tin e e oportunidad pa solicita pa haya sea 550 òf 550 plus 750, un total di 1300 florin di supsidio adishonal. Esaki desde awe kaba, bo ta subi ea.aw, bo ta bai na search, bo ta pone supsidio i e ta manda bo direktamente na e página i ora bo por mira tambe tantu esun di transporte di Arubus te riba, pero tambe tur lokual ku mi a kaba di komentá tambe te riba. Danki na ful e komishon ku a perkurá i traha duru ku nos durante un aña tambe pa por a hasi estudionan nesesario, CBS, hurista, Directie Onderwijs, pa por a hinka e plan aki den otro, ku awe orguyosamente nos por anunsi'é tambe ofisialmente ku ta up and running. Subi website, buska informashon i solisitá pa nos por yuda enseñansa ku un otro stap mas pa asina garantisá e derecho di kada di nos yunan di tera òf esnan biba akinan pa ku nan estudio primordialmente esnan ku tenié mas duru. Danki atrobe na tur ku a hasi esaki posibel. Un otro punto ku mi ker a atendé awe, djasabra último, i mi ta bai tin e dokumentashon kinan un ratu, tabata tin karedanan di Caribbean Shootout, unda ku tabatin jet car tambe aynan na Palo Marga, tabata tin alrededor di 6000 hende òf mas, e lugá tabata jam pack manera nan ta papia, manera nos hóbennan ta papia. Hopi yen, i na e momento ei tambe nos a hasi un seremonia prome ke jet car a bai abou rond nuebe ora anochi, unda mi persona den nomber di Minister President, i mi ta gradisi nos Minister President Evelyn Wever Croes pa esaki, como kiera ku mi por a firma e parti aki gemachtigd p'e den su nomber pa ku e kueshon ku ta un proyekto ku mi a bringa duru p'e tambe ku nos amigonan, Juni Figaroa, direktor di Lotto pa Deporte, i tambe Santiago, e presidente di ABN ku ta Arubaanse Bond van Motorsport, unda ku dilanti e públiko nos a firma un beheersovereenkomst pa Palo Marga den e kaso aki i tambe en konekshon ku e beheersovereenkomst nos a firma tambe un plan di mantenshon, un plan hopi elaborá Kaminda e ròl di Lotto pa Deporte den e kaso aki i den e kontrakt ta pa pone disponibel desde e aña ki kaba 60,000 florin pa aña pa sinku aña largo. Palo Marga lo risibí 300,000 florin den total ku un plan ku DOW tambe i hopi eksperto a hinka nan orasnan aden pa por a desaroyá ful un plan den detayes Kiko ta bira e plan di mantenshon Moving Forward i di e manera aki despues ku a logra e proyekto pa instalá 26 poste di lus eriba, un proyekto di kasi 450,000. Despues a renobá e pista den totalidat ku un race asphalt mix, kibra e konkreto, e beton, a trese Kurt Johnson aden ku su ekiponan speshal pa nos por tin un pista, e mihor pista mi ta kere den region awendia. Un otro proyekto ku a sali kasi 1.9 miyon florin. Nos a yega di akuerdo tambe ku Palo Marga desde 1983 ku el a wòrdu inaugurá tempu di Betico Croes ku ta tin e vishon ei pa 41 aña largo no a mantené debidamente i no a renob'é. Nos a hasi esaki komo kiera ku nos sa tin un grupo grandi ku ta stima e deporte di velosidat, ta stima e deporte di drag i mi ta kere nos tin ku traha pa tur grupo den komunidat, pero no lag'é te einan so, djasabra a firma tambe un documento cu ta un beheersovereenkomst y un plan di mantencion, manera mi a mostr'é un rato pasá, hopi elaborá dor di DOW y expertonan, y nan lo ricibí 60,000 florin tur aña desde aña aki pa 5 aña largo pa ehecutá e plan di mantencion aki. Pabien sigur na Palo Marga, pabien na e deporte di drag, pabien na e famia grandi cu ta stima e deporte aki, y mi ta kere ta ta algo sigur hopi bunita cu dilanti un show Cu tabata tin di autonan y un careda sublime cu a tuma lugar fin di siman cu nos por a forma parti di e firmamento hunto cu director di Lotto y tambe e presidente Santiago di ABM. Pa nos termina, toch mi kier a tackle un punto mas pa nos por caba. Nos sa desde e ultimo dos siman tin e storia di SSA cu ta Stichting Sport Subsidie Aruba. Nos sa tambe cu nos a para dilanti un conferencia di prensa kinan y a duna caba detayes kico tabata wordo encontra aiden. Nos a bisa e liña kòrá tabata berdaderamente tres persona ku aparentemente ta ta hayando un supsidio, pero no tabata organisá pa e propósito ku nan ta manda un karta aden. Nos sa, nos a splika tambe ku e direktor di SSA a wòrdu geschors mesora, a atmití kulpabilidat den un karta ku el a pidi. Nos ta laga esei pa por ta den parlamento nos por elaborá mas, pero el a pidi diskulpa, pordon i atmití i a entregá su retiro. Nos sa ku SSA despues di den sèptèmber a konstatá esaki, den sèptèmber a hasi nan investigashon, den sèptèmber a perkurá pa schors e direktor kende despues a entregá su retiro i 25 di sèptèmber nan a entregá keho ofisial tantu na Landsrecherche i OM. Anto pa ku e motibu aki nos tin ku duna espasio tambe na Ministerio Públiko pa hasi e restante di trabou. Pues nos a aktua korektamente manera ku mi a wòrdu notifiká. Mi a pidi nan hasi investigashon i tuma e pasonan korekto i konkreto i nos ta lamentá ku te ainda tin un emisora i un news ku ta keda bin ku hopi storianan ariba. Nos por a mira den wikènt trobe, Patrick Paskel ta yora, semper nan, nan ta yora semper pasobra nan a pèrdè nan kontrat di ocho aña ku avp. Pero todo kaso nan ta yora ku Minister Andy a haya plaka, Edmond su ruman a haya plaka, minsa ken a haya plaka. Todo kaso nos ta bai tin un reunion dia diesinku di òktober den Parlamento ku mi a wòrdu yamá pa e kaso aki. Lo mi elaborá riba e kaso aki spesífikamente. Lo nos bai konta un poko storia di Patrick Paskel ku Speed ku tambe tur ora kier fomentá òf krea sensashon ku kisas algo ku a sosodé ku nos a tuma e pasonan korekto. Pero nos tin cu adreser esaki na un otro momento, pasobra e conferencia di prensa aki no a wordo yama pa esey. Nos ta laga e tekinan y si tin pregunta nos lo contesta esakinan. Danki Minister Endy Croes pa e informacionnan comparti cu nos comunidad awe mainta. Nos ta pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante señor John Watts di Noticia Impacto cu e prome preguntanan pa Minister Endy Croes. Minister bon dia, bon dia pa tur e presentenan tambe. Minister, e aprobacion pa e subsidio, despues ora bo yena tur e informacion, cuanto tempo ta tarda pa kisas un mayor, un tata di famia haya sa cuanto tempo e ta tarda pa haya un ok si e ta cay na remarke pa cincocien o setecien florin? Ok, nos tin cu wak nos director di enseñansa un rato, segun mi dos luna esaki, den maximo dos luna bo por tin desde cu bo yena documento, Hasi bo petishon etc. Den máksimo dos luna nos tine getarget ku bo ta risibí, si bo ta kualifiká bo ta risibí bo pago òf pagonan. Minister, kuantu mas o menos bosonan tin un un numero, un number di kuantu persona ta kai remarke ku ta gana menos di 42.000 florin pa por solisitá? No, wak, CBS a hasi poko kalkulashon pa nos kiko ta husto, anto unda bo ta trèk e plafònt. Ántes, mi ta papia kasi 20 òf 30 aña pasá, Nan a bin ku algo similar ku yama begunstig beleid e tempu aya. Anto e tempu aya e dak tabata 30 mil. Pero tambe nan nan a aloká solamente 80 mil pa algo asina, pero e e no ta ta konta pa mavo, e no ta ta konta pa EPB, e no ta ta konta pa EPI, ta ta solamente pa Kolegio Arubano i solamente 550 florin. Esaki nos a revis'é kompleto i esaki aktualmente tras di konsehonan di CBS nos a oumentá e dak di 30 mil pa 42 mil florin. Cuanto persona lo ta cay den esey si mi ta kere debe bo, John. Ya. Minister, e iniciativa ta hopi bon logicamente, pero tambe nos ta haya den comunidad que tin hopi mayor que no tin kisas pa manda su yunan na escol, pa pa compra buki, compra diferente cos. Kisas tampoco tin un economia o un trabao estabel. Con ta para cu e persona mas vulnerabel? Bueno, nos tin diferente kanalnan pa pa yuda den esaki, John. Semper ora skol ta bai kumsa den diferente fundashonnan i asta FCCA i diferente organisashonnan ku ta duna nan kontribushon si ta pa tas, si ta pa material, etsetera. Gobièrnu tambe tin informashon di e partinan ku ta kai bou di ayudo sosial, eseinan direktamente bo ta aserká nan promé ku ta e proménan yamá pa por risibí un ayudo. Mi ta kere Moving forward, nos lo tene esakinan y nos lo lansa algo bunita mas dilanti tambe al respecto esaki, pero berdaderamente nos sa cu tin biaha den luna di augustus tin mayornan cu por ta tin tres, cuatro yu cu tine dificil si ta alleenstaande moeder, etc. Pero hopi di nan cu ta cay caba riba e lista di ayudo social na na Sociale Zaken, a nan ta e promenan cu semper a traves di diferente fundacion. ku ta organisá pa duna un soport, nos tin e listanan aki i nan ta haya nan sostennan segun ku skol ta kumsa. Esei tambe ta bai ku SCOA tur e. E ta konta pa tur. E ta konta pa tur ku ta ya kaba nos sa ku nan ta na Sociale Zaken risibiendo tipo di ayudonan asina. Nan ta e proménan ku ta wòrdu remarká pa haya un ayudo for di diferente fundashon, no opstante kua skol bo ta bai, si ta DPS, si ta SCOA, no opstante kua skol bo ta bai. Den ulti, si Minister permití mi, den e ultimo konferensia di prensa, lokual ta e ultimo tópiko ku Minister a trese dilanti, Minister a laga sa ku ta bai laga hustisia, ON, hasi su trabou. Kon a para ku e desaroyo? Kiko Ministerio Públiko a bisa Minister lokual nan a investigá lokual a susedé? No, wak, e trabou tabata, i kòrda bon ta den sèptèmber tur ku a pasa, John, p'esei mi ta ta kouteloso, bo tin ku duna OM su espasio pa hasi su su investigashon, pasobra por ta nos mes no sa tur kos. Esei mi a bisa bia pasá tambe, ta tin tres nòmber deskonosí pa nos, ku te awe ta deskonosí, pero keho a wòrdu entregá, i pa nos esei ta importante, i una bes ku a entregá keho, nan a bisa ku nan ta bai hasi un trabou di dje, I ta wòrdu un par di siman despues. Nos nos tur sa ku un investigashon ta tuma poko tempu. Dus no ta asina ku un Landsrecherche òf Ministerio Públiko ta yama un minister òf ta yama SSA, e direktiva, e raad ku a entregá keho kada siman pa duna un update. Un investigashon no ta trata asina. Nan a duna informashon di lokual te unda ku nan por a a kompilá. Semper Ministerio Públiko, Landsrecherche, etc. Nan tin e toolsnan pa bai mas leu, nan tin e toolsnan pa bai na un kuenti banko pa wak si di bèrdat esei a tuma lugar, etcetera. Nos tin ku duna un tiki espasio pa esei por tuma lugar pa por bin un resultado final e ora. Algo ku mi kier puntra Minister direktamente ta lokual nos a nos ta atendiendo den diferente konferensia de prensa, lokual nan ta bisa ku e Minister no kier bai duna kara na Parlamento. Nos kier escucha di minister mes cua ta e motibo minister ta guardando kisa mas investigacion, ta guardando tin un mas claridad. Awor nos a comprende cu e minister a bisa cu tin un ya prepara pa bay parlamento. Dicon e el a tuma e espacio asina di tempo? Bon, John, danki pa e pregunta pa cunsa. Te mesun dos amigonan di Mike Eman y Benny Zivinger, cu ta Piet cu Piet cu Patrick, ta e dosnan cu ta fomenta esaki cu minister no kier bay ta. Heel normal ora un minister wordo yama, bo ta wak bo agenda, si bo si bo agenda ta cuadra, bo ta bay. Nos a confirma pa dje sinku di october, por ta mi no bisa esey siman pasa, pero tin un confirmacion pa dje sinku di october cu mi lo ta ayden. Pero tin otro peticionnan tambe di SCOA, por ehempel cu ta un par di luna mas atrasa, awe toevallig mi a haya un invitacion pa esey pa 24 di october. Ke men ta segun ku nan drenta, esun di 24 mi tin ku bai kontestá ainda pa wak si agenda, si bo no tin delegashon por ta di eksterior kinan kual tambe si sa pasa. Den e kaso di SSA, e voorzitter ta tin un siman ku e no ta na Aruba, mi no por kore yam'é djis paso parlamento a yama kore bin, no, ta e mester t'ei tambe, ta nan te stichting, ta nan tin e informashonnan, ami por papia di lokual nan ta komentá mi, pero Ora bo bai un reunion, si ta trata Directie Onderwijs, nos ta hiba e director di Directie Onderwijs. Si ta trata di Inspectie Onderwijs, nos ta hiba e director di Inspectie Onderwijs. Den e caso aki ta trata di SSA, nos lo tin cu hiba e voorzitter y por ta un of dos lid di e stichting cu tin e informacion. Ta asina ta traha. Dus no ta cuenta ca core pa un reunion, nos a confirma caba dia diescinco di october, nuebe ora di mainta nos ta den Staten pa duna tur e informacion transparentemente cu nos tin. Dus E storia ku e Speed ku Patrick ke krea, fomentá pa pa pueblo kere, awor ku ta den elekshon e kon aki lo bin mas fuerte. Mi ta sigur ku nos tin un pueblo hopi inteligente, John. Mi ta kana den pueblo masha hopi mes ultimo dianan aki i bo ta sinti ku nan ta komprendé i nan sa kon pa midi e notisianan falso ku ta sali konstantemente por ta den kampaña pa krea un imágen negativo di sierto personanan. Kisas nan por tin miedo, esei ta laga pa nan. Pero todo caso, dje sinku di october, pa contesta bo pregunta, nuebe ora di mainta, nos ta den Staten y bo ta welkom. Ya. Con a para cu e persona implica den e situacion aki? Kiko, kiko ta su, kiko nan ta, kiko ta OEN a haci cune? Tin ya un informacion mas cla? No, atrobe, manera mi a bisa den e pregunta anterior, ora OM ta haci su nan investigacion, nos no ta wordo informa. Ora nos hopi biaha ta atraves di prensa nos ta wordo informa ora algo pasa. Te prensanan no sa con e bida di prensa ta, cual nos ta aprecia prensa tambe pa nan trabou pa informa comunidad. Hopi biaha ta nan ta madruga rond di Landsrecherche, ta nan ta trece noticia mainta tempran ariba si algo a tuma lugar. Dus no cu OM e ta full los, nan no ta bay yama un minister y un hende bisa tende mayan nos ta bay porta overhoor un hende of nos no ta bay haisa te ora cu e bira publico. Un kos nos sa, ku a hasi e trabou korekto entrega un keho corectamente y esey ta cana su caminda y mi ta kere mester spera un par di siman pa nos mira e desaroyo y ora cu tin desaroyo hopi biaha Ministerio Publico tambe sa traha nan statementnan di cualkier caso manera pasa comun y coriente den caso di Benny, den caso di Paul, etc. Minister, un ultimo pregunta. Nos a traha un articulo con lo cual minister ta haciendo na Palo Marga. Awor minister a trece dilanti cu tin un fondo pa Palo Marga. Ke compania ta bay maneha e fondo aki? Con e situacion ta bay ta pa pa e mantencion di Palo Marga? Si, no ta un compania. ABM ta un sportvereniging, Arubaanse Bond of Motorsport. DOW a traha esaki hunto cu tur expertonan, dus nan a cana e riba, nan a mira kico tur tin cu bay wordo manteni. Dado caso e stichting aki ta haya e 60,000 florin pa nan sigui e trabou aki, lo bay tin un toezichthouder cu ta controla cu e trabounan di mantencion lo continua. Y aki den tambe tin defini, aki den y tanto den e beheerscontract, beheersovereenkomstcontract cu wordo firma, tin defini tambe cu nan tin cu entrega, por ehempel, tur aña un jaarrekening na orde. Comprende? Si bo descumpli, e ora por tin consecuencia cu tin cu stop esaki. Entonces, esey ta e control cu ta bay tin. Y no, mi ta kere ta hopi contento, hopi biaha nos sa cu bo ta bisa cu pa traha ta facil, mantencion ta e parti dificil. Awor nos a cuminsa pone nos wowonan tambe, no solamente inverti, pero percura pa bo tin algo duradebel, duradero y sostenibel den caso. Danki, minister. Danki, minister Endy Croes, pa e contestanan. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Luis Paz di revista Tu Informador cu e siguiente preguntanan. Gracias. Muy buenos días, doctor Endy Croes. Muy buenos días a todos aquí en rueda de prensa. Primero que todo, Tu Informador Latino enfatizará siempre sobre el deporte para nuestra juventud aquí en nuestra bella isla de Aruba. Mi pregunta es, ¿la FIFA todavía colabora con nuestra bella isla de Aruba o aporta determinado dinero para nuestra bella isla de Aruba en el deporte? La FIFA, Sí. De fútbol. Muchas gracias, muy buenos días. Te voy a comunicar en papiamento, que es muy común y corriente, porque tú entiendes papiamento mejor que yo. Oh. En todo caso, el FIFA sí tiene un proyecto, está colaborando con la Federación de Aruba, ta colabora cu e Federación di Aruba, den caso aki cu ta AVB. Tin bunita proyectonan den simannan of luna nos dilanti cu tin cu wordo firma. Full los di, por ehempel, nos tambe scucha cu den Aruba Football Bond, esey ta su miembronan cu su directiva tin algun inquietud cu a sali den prensa. Tambe mi a scucha cu Endy tin algo di haber einan, cual mi no ta den Aruba Football Bond, pa nos clarifica esey. Pero si ta traha di cerca cu nan pa e proyecto di FIFA cu lo bay construi shete cancha artificial y e nombernan ya ta conoci, FIFA a aproba nan caba y tabatin algun proceso cu mester a wordo termina, cu a caba di wordo termina den september. Dus mi ta imagina cu den luna di october FIFA/CONCACAF lo ta na Aruba pa firma e shete proyectonan aki y mi por nombra nan. Uno ta veld di Nacional, otro ta Bubali, e otro ta RCA, River Plate, Estrella, Dakota y La Fama. Esey ta shete veldnan cu na promer lugar lo bay hay un inversion substancial di FIFA. E ta FIFA cu su miembro cu ta Aruba Football Bond y gobierno mester a duna support, entre otro na e terenonan cu ta bay wordo usa, cu ta e terenonan ya conoci, caminda cu nan mester haya esaki pa 30 aña. Esey ta un condicion den e reglamento y artikel 8, si mi no ta hera, di FIFA. Y na Aruba, manera nos sa, ley di contabilidad, un minister por firma solamente 5 aña, pero via un landsbesluit esaki por y a wordo regla recientemente oficialmente pa nos a pasa e problematica ey y awor aki nos ta bay yega na e fase pa firma pa por cuminsa ehecuta esakinan dentro di algun luna. ¿Será que nuestra juventud se puede ir preparando para unas eliminatorias para un mundial? Mi no ta kere nos ta yega dje lihe ey asina leu. Nos mester respeta si cu e structuranan di otro paisnan grandi ta structuranan profesional. Entonces e hungadornan aki ta cobra un salario, bon salario tambe, pero pa nan practica 8 ora pa dia, 5 be pa siman, hunga den fin di siman. Na Aruba ainda nos ta riba un nivel amateur, nos tin cu acepta esaki. Ainda nos hungadornan, nos estrellanan cu ta hunga, ta traha 8 ora pa dia na un compania. Ma mi ta duna un ehempel, un di nan ta bisa mi, mi tin cu carga un saco di aros 50 liber henter dia, caba 6 ora tardi, core bay train. Pues nos no ta einan ainda, pero si nos a cuminsa cu un proyecto di FIFA cu yama TDS, unda nan a selecta 23 hoben di 11 y 12 aña. Nan ta bay tene nan 2 aña hunto pa ora nan por participa den U14. Anto nos ta bay mira e desaroyo ey, nan ta bay train hunto durante dia, nan ta bay un scol special cu no mester tradicional sinta henter dia den klas cu ta Edu Campus, nan por haci les online y di manera ey, aki 2 aña lo midi, ora nan participa den U14, si e proyecto aki ta uno beneficioso pa Aruba, cual mi ta kere. Pero no cu nos por yega mundial dentro di poco, bo ta bisa bala ta rondo, no ta descarta, pero nos ta consciente tambe. Oh, mirando personalmente en el campo deportivo futbolístico de nuestra bella isla de Aruba, yo considero que hay personal, buen personal, calificado para hacer una selección definitiva y competitiva para un futuro muy cercano. Creo que es muy importante enfatizar sobre ellos y irlos preparando lo más pronto posible para tener un deporte competitivo para oportunidades próximas, considero. No sé qué opina usted, doctor. Mi ta comparti opinion cu bo, mi sa cu hopi trabou duro a wordo haci ultimamente, nos por mira cu, por ehempel, den femenino UG5, den luna di augustus, Aruba a titula campeon di CONCACAF pa prome biaha den historia. Ta duna bo caba un adelanto, cu bo mira di nivel. Den parti masculino tambe nos a baha den CONCACAF di un clase mas fuerte, bo tin A, B, C, of nos a subi, disculpa, nos a subi di C pa B. Bo ta topa pais mas fuerte, ta relaciona cu victoria nan cu Aruba tabata tin aña pasa di nivel masculino mas halto. Pues e desaroyo ta bon, nos ta etalando nos nivel, pero tin un trayecto pa core si pa nos por yega, ohala, un soño di mundial un dia. Okay. Mil gracias, feliz día. Masha danki, gracias. Danki, Minister Endy Croes, pa contesta. Nos ta cu no tin mas pregunta den sala. Laga nos mira si nos no tin mas pregunta den sala. Nos ta gradici Minister Endy Croes. Nos ta bay pasa palabra un biaha mas pa Minister Endy Croes pa nos scucha un declaracion di ciere. Ah, bueno, danki tambe na tur pregunta nan cu por a wordo lansa awe, un palabra di pabien y danki na directie onderwijs, nos adviseur interno tambe y tur comision cu a yuda nos cu e buki cu e scol Bahul Plus, Stadsinrichting Betico Croes, unda ta cuminsa duna les desde awo na tur voortgezet onderwijs. Palabra di danki y pabien tambe, sigur na ABM y Lotto pa Deporte pa e firmamento di beheersovereenkomst y tambe e plan di mantencion, unda cu ABM lo ricibi 300 mil florin, 60 mil florin den 5 aña, cu un plan traha pa DOW y expertonan por mantene e pista. Y finalizando, kier desea tur maestro docente nan cu celebra e Dia Mundial, diasabra ultimo, un bon vakantie, cu ta full recharge back pa nos por inicia otro siman etapa di escolar pa nos por continua. Mas mas danki, nos ta laga aki tin un otro oportunidad. Danki, Minister Endy Croes. Asina nos a yega na final di nos prome parti di nos conferencia di prensa di gobierno. Nos ta gradici Minister Endy Croes, tambe directora di Departamento di Enseñansa presente, nos advisores presente, nos miembronan di prensa, nos ta clausura e prome parti y nos ta bay prepara e siguiente di dos parti hunto cu Minister Ursell Arends.